Assalamu alaikum, 26 tarík Me 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óiye dé, goto hailla Iranor Abbas bondoror mazé Amerikaye abáro hamla goijjé. Eddike Amerikaye Iranor kessú dami mani loiyé, ar eddike abáro Abbas bondoror mazé Amerika hamla goijjé. Ibá hamla kiyólla goijjé héen goddé óile, ibá zibá niki Iran loiyóre cukti óiye, milamica óiye, Iranor dami mani loiyé, híyan Israile honóttor mazé mani no lor. Tóile híyanolla bóliyóre abbar Amerikattú hamla goríbolla bóliyóre baiddó óiye. Tóile ibá ki ki Iran loiyóre, Amerika loiyóre ki ki milamica óiye héen goddé óile, tará ki mani loiyé héen goddé óile, Amerikaye hoidé sádde Iranoré hóde aññí tor kessú dami mani loiyúm, kintu tottú kessú añár dase dami mani lowa foribó, noódde óile aññí duniyair mazé añár bizoy dahái no farir. Ibá cukti kiyólla goijjí dé, héen hoiyóre maincóre ekkán añára uddecco dahái no farir. Hétolla bóliyóre tade tottú kessú añáre sát diya foribó, tui zodi sát dodde óile añára cukti gán zai farir, héen hoiyóre Iranoré ki goijjé, tará manaiyé. Ó thík asé, Irane hoidé sádde tui zodi añár dami mani lodde óile, tóile aññí tor kessú, toré aññí kessú sát dit fari. Te héen hoiyóre Irane kessú sát di. Tóile Iranor dabi ki ki mainné héen goddé óile, ziín niki Iranor thiañ uggúa asé, bondó asé, 100 biliyonor uore, hé thiañ híba kessú thiañ Kataror mazé asé, 12 biliyon thiañ asé Iranor thiañ. Híba di félaibo buli hoiyé. Ar ziín niki Iranor mazé sanction lagail 47 bosór foijjonto, e sanction hín tuli loibo buli hoiyé. Ar duniyair mazé bebsa banijjo te gorí faribó. Ene tará kessú sát diyé, ar zindigi tará lorai no goríbo de yián, Iran loiyóre, Iran hamla no goríbo de yián tará dase guarantee dibo buli hoiyé. Ene kessú dabi diyé. Tóile héçe Amerikar kessú mani cotto manibolla hoilé hoiyé de, Iranoré kessú sát dibolla hoiyé de héçe uttú. Hóde zibá niki Hormuz pronali asé, Hormuz pronalittú zibá test loibo buli hoiyé Irane, e test híba no loibo buli hoiyé Irane. Tóile héen hoiyóre Donald Trump bicí kúci óiye, hóde kintu aññí dase test no loiyúm de hásá, kintu aññí thiañ loiyúm. Hóde ibá mane ki? Hóde thiañ híba undilla, añára zibá niki héçe añára duty goijjúm, héçe dase decór, bibinno decór ókkol zaáñs ókkol lela gola goríbo, tóile añára híanoré saásita goijjúm, añára dase nirafotta diyúm. Tóile híanor ekkán dase añára mane uggúa cáñs, mane uggúa cáñs hísafe añára loiyúm, mane uggúa añára saásita gorí de yián uggúa dam hísafe. Héen hoiyóre dase Amerikar Donald Trump hoiyé, Amerikar Donald Trump híyano mani loiyé. Kiyá héen goddé óile, ó de tui zibá hoibo bole, uggúa mogor test no loiyé, añára yián dase duniyare zani faijjúm. Héen hoiyóre dase Amerikar Donald Trump yiánor mazé ekmot óil. Ar uranium zibá asé, híba ma hóde óito fare Cinar átor mazé dibar hotá solodde ekka ekka fúna zar, kintu kiyán Iran aijjó clear báfe no hoó. Tóile yián fúniyóre Israel dase bicí ki óigiyoi, mane naras óigiyoi. Tóile Israelore razi goríbolla bóliyóre Arob doulare arekkán hotá hoiyé de asé. Hóde Arob doula, Iranore arekkán hotá hoiyé de asé. Ar Iranore de Arob doulare hóde aññí zettún zuddó ibá cukti zair, ibá zettún añára tor corot beggún mani loiyí. Hóde dase ki nam óilo Israel yiánor mazé naras, tóile taré ekkán jinis añárattú gaze kúci gora forer. Hóde tuáñra dase ki zibá niki Abraham mane giya asé, cukti asé, ibá mane tuáñra sói goró, sign goró. Mane ortát mane taré mani lo tuáñra, yar age cíggiri no do, ya tuáñra cíggiri do taré. Tóile cíggiri dodde óile, mani lodde óile, tóile aññí taré ekkán dase jinis yiánoré hoi faijjúm, toré dase aññí leila loi di faijjí, héen hoiyóre. Yiánor mazé ar honó somosya no tákibo. Héen hoiyóre dase Arob doula de Iranoré hoiyé. Tóile Arob doular mazé dase Saudi Arobe esposto clear gorí hoi diyé de keén, hóde añára Iran, Israelore honóttor mazé mani loi no faijjúm, añára decótte yián no sá. Tóile héen hoi félaiye, tóile Iranor yián mazé cuf accíl. Tóile híyanottú dase Amerikar Donald Trump bettó óigiyoi, yián honó mane ki gorí cúfol gorí no fare. Tóile ener karone zaiyóre dase goto hailla abáro Abbas bondoror mazé hotát gorí hámela gorí diyé. Hámela goijjé de hásá dase Irane héçe kessú drone nosto goijjé, ar dase hotát mane Iraneyó juab diyé. Tóile yar age dui din foijjonto cukti ibálla bóliyóre hotát tará solodde thaimor mazé, mane sagoror mazé Iranor ziyán dase strip boator mazé hámela goijjé. Tóile kintu hín Irane etodin foijjonto zaháir no goré. Kiyólla zaháir no goré héen goddé óile Irane hoidé saádde ibá cukti honó bote cukti ói zagói, añára yián cufai rakí, añárar hámela goilleyó cukti zodi honó surote zodi cukti gán ói zargói de óile, mane ekkán dase zuddó céc ói zaibói, héen hoiyóre dase e jinis yián Irane etodin foijjonto zaháir no goré. Kintu aziya Irane zaháir gorí diyé de, Amerikaye mane añárare Abbas bondoror mazé hámela goijjé, ar dui din ageyó añára zettí cuktilla buli dase añára hotát tará solair, ette dase añárar diya strip boator mazé hámela gorí dase añára sair zon dase mane strip boator mane navy ókkol loi sena ókkol, manúic ókkol, sena ókkol mari félaiye. Eén gorí dase Irane híyano elan goijjé. Tóile ehón Ibá Amerikaye saádde honóbote zuddó ibá cutti goríyoré de asé, te zuddó ibáttu nili zaibálla bóliyoré kucíc gorér, kintu Israil ibár mazé honóbote mane baáirottú node, tará abar zuddó mazé mane ki goríbolla, zuk goríbolla bóliyoré, zuddó mazé cámil goríbolla bóliyoré kucíc ókkol gorér. Tóile añára aijjó de asé zuddó ibá mane cutti óibo ki na noóibo hoói no fari, goto hailla zuddó hámla goijjé hísafe. Tóile agami dahá zaibo incálla, onorá illa illa noiya noiya hóbor ókkol faibolla bóliyoré channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum.